大家好，我係 Mr. Manso，今日會為大家講呢就係 Mastering Mathematics Exercise 16E Question 12審題。Six students are seated randomly in a row of 6 chairs。6個同學任坐，咁好簡單啦，咁咪即係過6關咯。咁啊6、5、4、3、2、1 sample space 寫完啦，睇埋下一句咯。Find the probability that two particular students sit at the same end of the row。從字面解就有兩個 particular student，解我哋心愛嘅 Roy 同埋 YSW 啦。particular student 呢兩個，咁就坐sit at the same end 坐埋一邊嘅。OK， 咁既然有兩個係特定嘅，咁咪剩翻4個任揀咯。But 呢個係唔係唯一可能嚟嘅？冇人話嗰兩個 particular person 一定要坐喺左手邊噶嘛，得唔得？亦都可以坐喺另一個 end 或者另一端嗰度都得嘅，不過仲有少少問題。亦都冇人講過嗰兩個 particular person， 譬如阿 Roy 同埋 YSW 咁，唔一定阿 Roy 一定要坐喺第一個位噶嘛，可以 YSW 坐喺第一個位噶嘛，係咪？咁所以嗰兩個 particular person 我哋簡稱咗做 PP 先啦。佢兩個自己都會係有選擇位置嘅，兩個人自己排隊嘅，即係有個 effect 產生啦。學晒數 case 之後呢，我哋呢就寫翻個算式出嚟啦。咁一個呢就係effect。再乘以4 fact 嘅 ，OK。咁由於有兩條路都可以達至咧 same end 嘅，咁所以我哋就會加佢啦。咁但係唔好傻啦，又要加多次咩2 fact 乘4 fact，不如乘以2啦。兩個數字一樣咪乘2咯。OK。下格就係 sample space 嗰6 fact。咁最後答案咧就會係2/15，就好簡單就話完成啦。多謝大家，拜拜。